Governu Koreia liuhusi ajénsia KOICA apoiu millaun 6 ba Ministériu Edukasaun. Ajénsia KOICA hamutuk ho Ministériu Edukasaun no Ministériu Finansas selebra akordu ba orsamentu millaun 6 durante tinan 5 nian ba setór edukasaun, liuliu iha pré-eskolár sira iha munisípiu Bobonaro ho Baucau. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares afirma, tuir dadus sensus nian identifika taxa ba partisipasaun estudante pré-eskolár husi tinan 3 to'o tinan 5 sei menus. Entretantu, ho orsamentu millaun 6 ne'e, sei estabelese mós pré-eskolár hamutuk 34 iha munisípiu rua refere. Hamutuk ho KOICA, ajénsia KOICA husi governu Koreia, liuhusi Ministério das Finanças, asina akordu ida ba orsamentu 6 milhões durante tinan 5 nia laran, atu foka ba programa pré-eskolár iha munisípiu Bobonaro ho munisípiu Baucau. Tanba munisípiu rua ne'e mak tuir sensus hatudu katak taxa de partisipasaun estudante pré-eskolár, buka 0 to'o, deskulpa, 3 to'o 5 anos, sei menus, entaun ita konsentra ba iha ne'ebá, i mós husi orsamentu ne'e, sei harii pré-eskolár 34, igual por volta de 60 e tal salas de aulas, i mós iha komponente formasaun ba profesores, nune'e mós iha komponente de formasaun ba inan-aman sira, halo kampaña, atu nune'e inan-aman sira bele iha konsiénsia, atu bele haruka sira-nia oan ne'ebé mak idade 3 to'o 5 anos, ba fasilidade pré-eskolár sira ne'ebé mak karik governu ou ka setór privadu ruma disponibiliza iha ne'ebá. Sin, ita koko halo selesaun di'ak ba iha kompañia ne'ebé mak ita haree karik nia tenke ser iha esperiénsia ona, nia mós iha nia rekursu finanseiru ne'ebé mak di'ak, iha jestaun ne'ebé mak di'ak. Entaun, kuandu ita halo selesaun ba kompañia ou ka setór privadu sira ho di'ak, esperiénsia hatudu katak servisu bele la'o di'ak. Nah, ohin, fulan oin ita hahú kedas implementasaun, tanba tenke rezolve lai papelada sira entre Ministériu Edukasaun ho Finansas, depois mós entre KOICA ho UNICEF, tanba osan ne'e sei kanaliza liuhusi UNICEF. Ministra Edukasaun mós hato'o agradese ba governu Koreia, liuhusi ajénsia KOICA no UNICEF Timor-Leste, ba sira-nia apoiu iha setór edukasaun, ba programa ho naran Ba Labarik Hotu, Edukasaun Sedu no Kuidadu ba Labarik. Programa ne'e sei fó impaktu pozitivu, kria oportunidade ba edukasaun pré-eskolár no labarik 3000 resin, ho idade tinan 3 to'o tinan 5 iha munisípiu Baucau no Bobonaro, sei hetan benefísiu. Projetu ida-ne'e mós sei ajuda Ministériu Edukasaun atu trata asuntu ne'ebé urjente tebes kona-ba kualidade aprendizajen. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.